Na ureuëng lé geumeukawen ka hana meuho jak. Bak lakée idin gabuek, yue intat droe gabuek, óh lheueh hana meuho dong gabuek gob lom. Nyang kiban cara lôn kalau geumeukawen aneuk gob nyoe kana dara barô, kana sajan, ureuëng inong kana sajan. Nyoe pat kumita péng, kuta kulong keu kiban cara kutagun, kiban cara kupajoh, pat ku éh. Angka éh dari teumpok nyoe. Hana meuho gabuek, meukawen gabuek, susah pih brat geutanyoe lam kawan. Meunyoe lheueh tameukawen susah hana meupat mita péng, cok peurumoh, pasoe lam tong, cok tong rimong dayah jak beuet akidah Islamiyah lom. Bèk buka kitab raya that, akidah Islamiyah that. Watèe ka yakin na Allah, ka tayakin lé geutanyoe Allah Taala kaya dan geubri lé Allah Taala di ateueh putra nyang geuridha lé Allah keupada tanyoe hamba, ka puwah até, beudôh woe lom keumbong. Peubeuet ureuëng laén, meunyoe hana susah teungku lam donya nyoe. Han muphom tanyoe deungon keuputosan Allah. Peue tujuan udeb tanyoe dalam donya nyoe? Pakon geupeuna udeb, geupeuna maté lé Allah? Alasannya, alasan Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Na udeb, na maté, Allah Taala teungoh geupeugét perlombaan. Perlombaan peue? Perlombaan bermacam-macam perlombaan. Ureuëng kaya geumeulomba sabe-sabe kaya, nyang bèk ilanya-ilanya gob. Droeneuh kaya, igob kaya, maka berlombalah. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Jadikan dirimu dengan kekayaan itu sebagai hamba yang mendapati nilai kebaikan yang sempurna. Ahsanu amala. Nyan tanyoe nyang kana péng, kiban cara tausahakan beugét nilai pahala tanyoe deungon keukayaan. Itanyoe gasien, tabeurlomba sabe-sabe gasien teuh. Itanyoe jak beuet, tanyoe seumeubeuet, beurlomba meunurot ileumèe nyang na bak droe teuh, meunurot keukayaan droe teuh. Arti jih peue? Bèk na iri, bèk na dengki, bèk na saling menyakiti. Orang beriman, perlombaan nyang geupeugét lé Allah. Nilai daripada perlombaan kon piala. Nilai daripada perlombaan nyang geupeugét lé Allah kon ija krôp. Nilai nyang geupeugét lé Allah, maté singoh inoe donya geujok seulamat iman, geupeugét pengumuman lé Allah Taala singoh uroe kiamat, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Gata nyang meunang. Pajan tacok keumeunangan, pajan tacok piala, peue piala nyan? Ayyukum ahsanu amala, artinya ajran azima. Ajran azima nyan peue? Fayadkhuluhul jannah, tanyoe geubri syeuruga lé Allah. Perlombaan uroe nyoe, nilai terbaik singoh. Siapa yang sanggup mempertahankan nilai terbaik, maka orang itu akan mendapatkan syurga Allah. Semoga perlombaan nyang tanyoe peugét kali nyoe adalah perlombaan yang akan memperbandingkan langkah tanyoe ke depan. Berhijrahlah yang baik. Berhasil geutanyoe bak tajak beuet, insya Allah adoe berhasil. Nyang bèk peugah-peugah yatim lôn hana galak lôn sagai lôn deungoe. Lôn hai lôn beuet hana soe bloe kitab hana yatim lôn. Mak lôn hana péng, aduen lôn hana péng, keuluwarga lôn hana péng. Meunyoe pih hana soe jok péng keu kah, jak seutôt lôn malam nyoe. Cok tah, peuék lam moto seutôt lôn. Meunyoe hana soe bloe kitab keu ilôn, hai lôn ajak nyang laén. Tapi ilôn, lôn galak lôn labeuet kitab ilôn tan. Tika peureulèe gantoe kitab peugah bak lôn. Bak lôn bloe, meunyoe hana soe bloe. Kon teukabu, saya ingin membantu orang yang sedang berjuang. Kadang-kadang ngon malém awak kah lôn tamong syeuruga aku. Walaupun ilôn kon péng droe lôn kadang. Pakon, kon péng droe, lôn hana lôn hareukat, lôn kon ureueng kaya. Meunyoe yatim nyan awai yatim lôn, ikah barô keuneuk yatim, igoe karab yatim droe-droe gari. Karab yatim goblong. Hah? Ikah barô keuneuk yatim droe keuh. Ilôn, ukuran umu yatim, karab yatim gob. Meunyoe hana lé lôn, na ureueng yatim lom likot lôn. Jadi bèk peugah-peugah yatim, awai yatim lôn. Phét-phét that udép lôn jameun. Phét that udép ureueng-ureueng awai. Lheueh yatim, lheueh gasien yatim geulok. Ilôn lôn beuet ngon kitab fotokopi, lawét nyoe barô na kitab. Lawét nyoe barô na kitab, nyan pih kon kitab droe lôn bloe. Na ureueng geujak jok kitab, Abiya nyoe pat na kitab saboh. Neuseumeubeuet that kitab nyoe. Meunyoe jeuet lôn, insya Allah lôn peugah. Teuma lôn jitanyong-tanyong ilèe kadang hantom lôn ngieng kitab nyan. Na lôn bloe, ana. Inilah yang dikatakan oleh, yang dipeugah oleh Rasulullah. Wa iza arada, wa iza, dan apabila kamu kembali, wa iza mata, mata syahida, wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimatan. Kalau kamu pulang, Allah Taala akan memberi jaminan kehidupan kepadamu. Nyoe nyang jaminan, ata geujok lé Allah, ata geujok lé Rasulullah. Na ukuran tabeuet. Ék na mulia ureuëng beuet, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Inti udeb lam donya nyoe, peutuhan droe deungon Allah. Peugah Allah sibagoe Tuhan. Allah nyang akui phon, lôn Tuhan. Nyang patéh Allah Taala Tuhan soe? Wal malaikah, para malaikat. Nyang patéh Allah Taala Tuhan soe? Cuman sidroe Allah soe? Wa ulul ilmi qaiman bil qist. Ureuëng nyang na ileumé agama, ureuëng nyan keuh nyang ék peutauhid Allah. Nyoe teuk keumuliaan geujok lé Allah. Reuncana taneuk plueng. Reuncana hana tatueng hana geubri lé Allah. Oh, biet bangai nyan. Hana meuho jak. Ka ilôn kuah beuet, ilôn tamayan nah kuyang Mekah, kaba lôn. Ho keunan jak, keunan mita péng. Oh, ka pakat lôn nyan. Ilôn teuk mita péng cit. Pat jipeuduek péng nyan kaba lôn. Meunyo tajak tamita péng, hana péng. Tapi até hana tamita péng, péng nyan na sajan. Pakon donya nyan. Donya péng tadong na. Bèk tanyoe lagèe eungkôt bak teungoh laôt. Ngon eungkôt bak teungoh laôt hana idong-dong, uroe malam ijak. Ho ijak, ijak seutôt ie, teupeu sigoe trôk darat ninggai. Tanyoe nyoe manusia, meunyo bangai lagèe eungkôt. Hana pat dong, plueng keunoe, plueng keudeh, mupok lé peulangi, ninggai lé saboh. Bak mita-mita raseuki, habéh raseuki, bak mita raseuki, nyang keu nyang buet teuh. Gadoh tameulet-let bak ata hana peureulèe. Ci pike ju ilèe kata nyang teungoh geupeugah lé gurèe nyoe. Yakinilah, insya Allah kamu akan bahagia. Nyang penting tabeuet lé, berhasil, berhasil. Kiban cara? Até nyoe peuduek ukeue. Lôn nyang hana malém hana kuwoe, beusakét hana kuwoe. Meunyo teukeudi awak droe geutinggai sajan lôn, meunyo droe keurindong brat. Meunyo buet hidayah lôn, teuka lôn kupeugah pengumuman, pajan kupeugah pengumuman, lôn peutrang pengumuman peraturan dayah lôn watèe meuninggai aneuk kupeugah. Meuninggai sinyak lôn iwoe bak Allah. Mungkin na neukalon-kalon lé ureueng droe peudua beudieng. Seudeh, brat. Weueh, brat. Lam lôn klik, rayeuk. Pakon lôn klik, na ie mata. Pakon weueh, na até. Tetapi lagèe nyan kehendak Allah, ilôn lagèe lôn peugah, "Wa ridhaka matlubi." Ya Allah, apapun akan aku terima, yang penting Engkau ridha, ya Allah. Meunyo neucok sinyak lôn ngon nyan ridha Droeneuh, hana masalah, ya Allah. Neubri keu lôn beuék lôn saba. Memang lagèe nyoe di dalam udép nyoe. Meunyo peureulèe tanyoe peugadôh lé cobaan nyoe, taubat, perbanyakkan istighfar. Meunyo memang dalam donya nyoe na masalah, uroe nyoe susah tanyoe. Nyoe karena susah, karena bala, karena dosa-dosa tanyoe. Geukheun lé Saidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bi dzambin." Hana teujadi bala keucuali si dosa tu. Meukiban cara ngon gadôh? "Wala rufi'al bala illa bi taubatin." Han gadôh bala nyoe keucuali ngon tataubat. Bèk taplueng-plueng lam dayah, inoe na taibadat, na tahajud, na deungon. Maka ilôn watèe nyan lôn peugah bak aneuk miet nyang na i dayah lôn. Karena ipike teungoh susah-susah. Lôn ban lôn, lôn teungoh musibah, keuluwarga lôn teungoh musibah. Ia aneuk miet susah idéh iklik ubé raya nyang pulom aneuk-aneuk yatim. Tika lagèe adoe-adoe iteungeut lam bilék awaknyoe. Iji pih lalè, aju barangkapat jeuet keu lalè. Óh watèe meuninggai jih, óh watèe jih geuwoe geucok pulang lé Allah. Pakon geucok lé Allah Taala? "Innallaha a'tani summa akhadha minni." Allah Taala yang memberikan kepada kami dan Allah pula telah mengambil dia itu dari kami. Karena mandum dari Allah. Ka geucok, ka tateurimong. Nyang lôn neuk peugah awak nyoe hana teupadang. Hai meulôn hana padang. Ipike lé aneuk miet nyoe ka jat. Hana beuet lé siat. Nyoe barô na beuet lom deuh tujoh. Uroe Hamèh meuninggai, malam Jumat lôn pakat meudalai, malam Sabtu lôn peugah pengumuman, malam nyoe na beuet. Nyang hana ék beuet kupeuteubiet. Barô pri beuet inoe dayah nyoe dua macam, meunyo kon maté pungo. Nyan biasa, meunyo awak nyoe idéh mudi ka biasa idéh nyoe. Nyan meunan doktrin nyang geujok bak lôn. Watèe teungoh musibah nyan ramé trok gurèe-gurèe, gurèe-gurèe muda na, gurèe tuha na. Ho geujak, kan geujak eu lôn, lôn sika geudoh teuh ka meunan ku. Geujak ngieng na pri beuet i dayah, até trok ureueng tuha-tuha, gurèe-gurèe tanyoe, trok abu-abu geujak gak saweue lôn, geukalon rata balèe na beuet. Geupeugah, "Oh, ka bèrèh, nyoe ka aman." Kupike hana beuet nyoe i dayah, mi hana beuet nyoe beungèh lôn. Mandum lagèe nyan geupeugah. Malam Sabtu lôn cok keusimpulan. Nyang bèk kajak peugah na pri beuet inoe dayah nyoe hana pri. Sakét, mai kamoe sakét ék pri beuet, dum na sakét kah. Tho brat sakét dua teuh. Ilôn impui bak jaroe dua boh. Inoe saboh impui, inoe saboh. Kitab ikeue, beuet lam seumeujid. Meunyo sakét kah, ya teuh sakét lôn barô pri beuet. Tapi ukuran sakét payah opname. Nyoe ilôn opname dua boh ipasang impui. Kosong beuet. Bèk kapeugah sakét pruet keuh, Hana kaék beuet, kucok impus bak pruet kugleueng. Meunyoe jeuet lagée peuraturan lôn ka tinggai inoe, meunyoe hana ya woe. Ataupun jeuet cit, hai kaék beuet, cok cangkôi koh ruek sampoe johara. Nyang kapré beuet. Nyang bék singoh na kudeungoe ka lagée di Nabi lôn kuwoe teuh, pakon nek ku meuninggai. Man nek ku meuninggai kuwoe kah? Nyang maté geuh nyan pakon pré beuet kah? Meunyoe ureuëng meuninggai ka beudôh kah kajak woe, ka pré beuet gara-gara na ureuëng meuninggai, ilôn aneuëk ku maté hana pré beuet. Hai ka peugah-peugah maté nek keu bak lôn. Meunyoe ka kira-kira ya keu maté nek, bék kajak phon kon. Hai sabab bunoe na kupeugah nyang reuncana jak, kupuwoe, tapi ka pike lom lé, meunoe peuraturan. Hai, bék teungoh ka dua teuh. Meuninggai ureuëng lam jurông kah, ka lakée woe nyan, meuninggai kah phon. Ngat sigoe tatanom. Cuman sidroe ureuëng meuninggai, pakon meuninggai teuh mandum-mandum. Ilôn lagée nyan cit, nyang meuninggai sidroe, aneuëk miet meuninggai ubé noe brok ulée, ipeupré beuet ureuëng meusaboh dayah, maka ka keurong that jih, pane jeuet. Manyang teungoh musibah, musibah itu nikmatilah. Artinya hargai pemberian Allah. Nyang cara geutanyoe bisa tersenyum di saat menangis, bisa mensyukuri di saat bersabar. Nyoe keuh nyoe peureulée tajak beuet.